Vamos cerrando parejitas, señores, hoy en este programa. Oye, ¿cómo nos dice? Dicho ese temita, hoy en este programa vamos a bailar, señores. ¿Cómo dice? El pequeño de la el pequeño de la Calera. Dice. Así sabroso bailamos. Échale sabor. Hoy como dice. Échale sabroso, señores. En este programa, como dice. El sabor impresionante, grupo Los Pipopes. Oye, ¿cómo dice? Se va el tema. Se va. Creo que sí. Se fue. Hoy esta noche continuamos.